Лару умӗн вара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хӑш-пӗр реабилитаци уйрӑмӗнче пулса курчӗ. Сывлӑх сыхлавӗнчи ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗнине, вӗсем чӑнласах пулӑшнине хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Виҫӗ хут Паралимпиада чемпионки Лена Иванова республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен реабилитаци центрӗнче сывлӑхне ҫирӗплетнине паян ӗненме те йывӑр. Халӗ вара сиплев ӑнӑҫлӑхне пӗтӗм тӗнче курать. Центрта та Ленӑпа мӑнаҫланаҫҫӗ. Кунта сывлӑхне ҫирӗплетекен ачасемшӗн вара вӑл маяк вырӑнӗнчех. Данилӑпа Вадим Андриановсем те Лена пек тӗнчипех палӑрма ӗмӗтленеҫҫӗ. Вӗсем центра 10 ҫул ҫӳреҫҫӗ ӗнтӗ. Амӑшӗн сӑмахӗсем тӑрӑх, малтанхи кунсенче утма мар, хӑйсем тӗллӗн ларма та пултарайман. Реабилитаци мелӗсем анлӑ кунта: физиотерапи, лазеротерапи, бальнеотерапи, массаж, сиплев гимнастики. Адели тата Гравистат костюмсем те Атлант пневмокостюм пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра инсульт ҫамрӑкланнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Кун пек чухне сиплеве маларах пуҫласан унӑн пахалӑхӗ те лайӑхрах пулӗ. 22 ҫулти Василий акӑ ҫур ҫул каялла калаҫайми тата утайми пулса ларнӑ. Хулари пӗрремӗш клиника больницинче иккӗмӗш хут реабилитаци тухать вӑл. Ҫывӑх вӑхӑтра ӗҫе тухма ӗмӗтленет.